Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok D akan mempresentasikan tentang hasil project based learning kami tentang keragaman avi fauna yang terdapat di sekitar area 4, sekitar kampus Fakultas Biologi hingga Fakultas MIPA Universitas Jenderal Sudirman. Sebelumnya, kami akan memperkenalkan anggota dari kelompok kami. Yang pertama ada Awan Yumianto dengan NIM 104, kemudian ada Satrio Yoga Catmiko dengan NIM 109, selanjutnya ada Satria Setia Budi Wicaksono dengan NIM 129, saya sendiri Yuriksa Mulyasari dengan NIM 130, dan ada Sofia Asmindia Karima dengan NIM 131. Oke, masuk ke karakteristik Aves. Spesies Aves memiliki karakteristik diagnostik berupa adanya bulu yang menutupi tubuhnya, memiliki ginjal sepasang dengan 3 lobi, merupakan hewan ovipar dengan selaput embrional, memiliki 12 pasang nervis analis, bentuk vertebra yang termodifikasi untuk terbang, bersifat endotermi, dan memiliki laju metabolisme yang tinggi. Bulu berfungsi untuk membungkus dan melindungi tubuh, menjaga temperatur tubuh, dan untuk terbang. Kelas Aves terbagi menjadi 21 ordo, berdasarkan struktur sayap, struktur kaki, dan struktur bulu, struktur paruh, bentuk tubuh, dan struktur spesifik lainnya. Lokasi sampling yang kita lakukan adalah di Kelurahan Karangwangkal, Kecamatan Purwokerto Utara, Banyumas dengan koordinat -7 41 0652 109,25 2251 dan 103,38. Lokasi sampling di area 4 sekitar kampus Fakultas Biologi hingga Fakultas MIPA dengan waktu sampling 21 Mei 2023 pukul 8.30. Selanjutnya, metode sampling yang kami gunakan dalam project based learning ini adalah purposive sampling. Pengamatan dilakukan dengan menggunakan teropong dan kamera pada area 4 sekitar kampus Fakultas Biologi hingga Fakultas MIPA. Identifikasi sampel dilakukan dengan mengamati karakteristik morfologi dan beberapa karakter lainnya. Kemudian spesies didokumentasikan dalam bentuk foto atau video. Berikut ini merupakan spesies yang kami temukan di sekitar Fakultas Biologi Universitas Jenderal Sudirman. Yang pertama ada spesies Gallus, yang kedua Ardeola speciosa, yang ketiga Pycnonotus goyaviar, yang keempat Loncura leucogastra, dan yang terakhir ada Passer montanus. Selanjutnya, kami akan menjelaskan mengenai karakteristik dan klasifikasi dari masing-masing spesies tersebut. Oke, spesies yang pertama Gallus atau yang biasa kita kenal dengan ayam. Untuk Gallus memiliki klasifikasi sebagai berikut, masuk ke dalam kingdom Animalia, phylum Chordata, kelas Aves, superordo Palaenactae, ordo Galliformes, famili Phasianaceae, genus Gallus, dan spesies Gallus. Nah, Gallus atau yang biasa kita kenal ayam merupakan spesies yang termasuk ke dalam kelas Aves, ordo Galliformes, dan famili Phasinidae. Gallus memiliki warna yang bervariasi, tipe paruhnya general, sehingga memungkinkan makan seperti cacing dan biji-bijian. Selain itu, tipe asuhan anaknya prekosial, dan habitatnya dapat ditemukan pada area pemukiman hutan dan biasa dimanfaatkan untuk hewan ternak. Ciri khas yang dimiliki Gallus adalah mencari makan dengan mengais tanah menggunakan kakinya. Yang membedakan Gallus dengan spesies Aves yang lainnya adalah memiliki sayap, namun tidak bisa terbang seperti Aves lainnya. Kemudian, spesies yang kedua yaitu Ardeola speciosa yang disebut juga sebagai Javanponchiron atau yang lebih dikenal dengan sebutan blekok sawah. Menurut Horfield 1821, blekok sawah memiliki klasifikasi antara lain yaitu berasal dari Kingdom Animalia, phylum Chordata, kelas Aves, ordo Pelecaniformes, famili Ardeidae, genus Ardeola, dan spesiesnya sendiri yaitu Ardeola speciosa. Spesies ini ditemukan berjumlah 1 pada saat pagi hari di sawah sebelah Laboratorium Kultur Jaringan Universitas Jenderal Sudirman. Ardeola speciosa memiliki ciri karakteristik yaitu ukuran tubuh kecil sekitar 45 cm, tubuh bagian atas ditutupi oleh bulu berwarna kecoklatan, dan di bagian bawah tubuhnya ditutupi oleh bulu berwarna putih. Blekok sawah memiliki ciri paruh yang panjang, berwarna kuning, dengan ujung hitam yang berfungsi untuk memudahkannya menangkap makanan yang berada di air. Hal ini membuktikan bahwa spesies ini merupakan jenis burung air dengan tipe paruh pemakan ikan kecil. Spesies selanjutnya yang kami temukan adalah cerocokan atau yang dikenal dengan Pycnonotus goyaviar. Spesies ini termasuk ke dalam Kingdom Animalia, phylum Chordata, kelas Aves, ordo Passeriformes, famili Pycnonotidae, genus Pycnonotus, dan spesies Pycnonotus goyaviar.
Burung ini termasuk ke dalam burung penyanyi dengan warna bulu, yaitu crown berwarna coklat, chest dan belly berwarna putih, undertail cover berwarna kuning, kemudian terdapat garis hitam antara beak dengan mata, dan beaknya berwarna hitam. Burung ini memiliki sayap bertipe elliptikal dan ekor bertipe double rounded. Panjang sayapnya yaitu untuk jantan antara 92 sampai 95 mm dan untuk betina 85 sampai 88 mm. Sayap ini digunakan untuk terbang dengan tipe terbang menyerupai kutilang. Burung ini memiliki kaki sindaktil yang digunakan untuk bertengger di pohon. Habitat burung ini berada di tempat umum hingga di hutan. Burung ini juga memiliki paruh tweezer. Paruh tersebut digunakan untuk memakan buah-buahan dan juga serangga. Berikutnya adalah emprit bondol Jawa atau dengan nama latin Loncuria leucogastra. Emprit bondol Jawa merupakan burung dengan beberapa karakteristik yang dapat diidentifikasi seperti ekor dan sayapnya memiliki skor 0. Tubuh burung ini kecil, tipe paruhnya adalah hawfinch berwarna hitam. Ekor burung ini memiliki tipe bertakik dengan warna kecoklatan, coklat kehitaman. Loncuria leucogastra itu memiliki iris berwarna hitam pada bagian kepala. Mahkota burung ini berwarna coklat, sementara sayapnya berwarna coklat dengan corak hitam yang diiringi oleh warna putih. Bagian bawah kepala memiliki bib hitam di bawah paruh, pipinya berwarna putih, sedangkan pada bagian dada berwarna abu-abu. Bagian atas tubuhnya berwarna coklat terang dengan corak hitam, sementara bagian perut dan ekornya berwarna coklat dengan garis putih yang sempit. Burung ini membangun sarangnya dalam rongga pohon tua atau di permukaan batu. Sebagai pemakan biji, burung ini sering ditemukan di dekat manusia dan cenderung hidup dalam koloni. Baik, yang terakhir ada Passer montanus atau biasa disebut dengan gereja Eurasia. Klasifikasinya berada di Kingdom Animalia, Phylum Chordata, kelas Apes, Superordo Neognathae, Ordo Passeriformes, famili Passeridae, genus Passer, kemudian spesiesnya Passer montanus. Passer montanus ini termasuk ke dalam Ordo Passeriformes dan juga famili Passeridae yang memiliki ekor sayap dan juga tipe paruh hawfinch dengan warna hitam, tipe cakar jalak dengan diameter 0,5 cm dan tipe ekor bertakik dengan warna coklat kehitaman. Burung ini juga memiliki warna iris mata hitam, mahkota berwarna coklat dan juga sayap berwarna coklat dengan corak-corak hitam yang disertai dengan warna putih. Passer montanus dewasa, mahkota dan tengkuknya itu seperti kastanya. Kemudian pada bagian atas kepalanya itu berwarna coklat kemerahan dan ada bib hitam di bawah tagihannya. Kemudian burung ini membangun sarangnya dalam rongga di pohon tua dan permukaan batu. Burung ini termasuk ke dalam burung pemakan biji. Keberadaannya itu berada di dekat manusia. Saat dewasa, tubuhnya itu kecil. Burung ini populasinya itu mudah dijumpai di persawahan, ribunan pohon, pemukiman, dan juga lahan-lahan pertanian dengan hidup berkoloni. Selanjutnya, terdapat kunci identifikasi dari hasil determinasi yang telah kami lakukan. Diketahui bahwa spesies Gallus memiliki karakter tidak dapat terbang. Kemudian, spesies Ardiola speciosa memiliki karakter dapat terbang dan paruh ukuran besar. Spesies Pycnonotus goyavier memiliki karakter dapat terbang, paruh ukuran kecil, dan tipe kaki sindaktil. Spesies Loncuria leucogastra memiliki karakter dapat terbang, paruh ukuran kecil, tipe kaki anisodaktil, dan hidup secara berkoloni. Dan yang terakhir yaitu spesies Passer montanus memiliki karakter dapat terbang, paruh ukuran kecil, tipe kaki anisodaktil, dan hidup secara soliter. Berikut adalah daftar pustaka yang kami gunakan. Sekian presentasi dari kelompok kami. Apabila ada kesalahan, kami mohon maaf. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.